Indian National Congress APCC MAPU Gaurav Gogoi West Karbi Anglong Angka Nangkahumri Jok West Karbi Anglong District BJP Yuwa Morcha Tuk Ningkang Samse Chipaklang Dunsi Dongkam Kamrong Supialong Gaurav Gogoi MAP Kekai West Karbi Anglong District BJP Yuwa Morcha Tuk Pench Patil Piponsi Dongkam Kamrong Supialong Gaurav Gogoi MAP Kekai Ponalong Jasimet Pet BJP Yuwa Morcha Tuk Pen Kapin Rempon Pen Gaurav Gogoi MAP Kai Ponsi in Rempong. Lapen Putot Congress I Racharya Song Hendo Kai Angbong ng Kapacharvo Party Lo. Lancho Takalisi Anti-Karbi Anti-Development Akam Loksi ke claim a party lo. Lasi nilitum in Rempong ng Kokno. Atema alang like ke Che Sophan Kirai Kom Abang Pupusi Gaurav Gogoi Phan BJP Yuwa Morcha Achunbang Khonsing Togbipen Kapin Rempong ng Koklo Pusi Ninjepon. Lapen Gaurav Gogoi alangli non-West Karbi Anglong Arlu at Tokano ng kilot ke Rarapan kapamang hulok asaysi ng kekem. Lasi lasolong initum pinremdun ng G lapen kamkidun rek ng G. Kidam tangaporahut Congress ay Racharya Songatung ningkan ko ano ni Charidet Karbi Anglong Angpong kunat ni Kaching Turamu Tekpon Longma. Lasi non Gaurav Gogoi Karbi Anglong Arlu ng kilot ke Karbi Arat Manghudunri lapen manghudun tap ng ni lahay ng kethan tap alam proidunri pusi ning Jepontu. Ili tumas EM Dr. Tuliram Ronghang Kaching Turamu ke klemalong lapen monsam ke vanalong le ilitung cherap chetudun pet nang pusi BJP Yuwa Morcha abitung atung pen perangke thingno lam thi chupaklang pono. Mi phi ke kai hot Congress I go back Gaurav Gogoi go back ku ke hang taram ponsi dongkam makamrong supielong mi phi ke kai ami hi patok mon angpi dongkam kampen Robinson Rongpi News First Karbi Anglong. Gaurav Gogoi go back! Go back! Go back! Gaurav Gogoi go back! Go back! Go back! Congress I go back! Go back! Go back! Congress I go back! Go back! Tum Gaurav Gogoi Congress a party Congress a president Gaurav Gogoi aphan ke litum pini peladak sodak pan pinem nang pola pen kalang lipan litum kroi si kroi nang ne lapen ke dim klong pek nang ne Karbi Anglong long bangke alang lipan yong si dim klong ke pek lo tel litum kasik sak lo ipu thak la ke jiria rong achi elo ipu thak re ka chibiat teng lo la ke lasi la Congress along ke jang nun linglang a korting jiratum nang online non pini pen nang bar non Congress se ora BJP mate Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Sir Dr. Tuliram Ronghang alang tum tim Kachari long non development mate konane oe kimia tuhan kang thur ponalong mate kidukela ka tuhan kang thur ponalong labang solong nang cherap tu non lapen CM Sarpan RD nang pidunon lapen hor nang pidunon Bharatiya Janata Party phan alang litum phana dim klong do lasi nili puramji ladat kidukela ka tum phan labang so sarkar mate Bharatiya Janata Party tim Karbi Anglong Kachari Dr. Tuliram Ronghang CM Sir alang li Kachari pon pen ladake idukela katum pustame theglong lo kiram tang apor Congress a government hurabangke la PMAYG hemso pustame ilitum theglong anu jok hongri anjoji sitame ating davelo arpong davelo lason si theglong sitame pini Karbi Anglong Autonomous Council CM Sir Dr. Tuliram Ronghang kabor ipen dak tim Karbi Anglong alang tum kabor ipen ladak Karbi Anglong Autonomous Council andara bangke konane anu jok hongri wet ating awedet arpong awedet po ahemel tum theklong le lapen ke Congress a government ningkan kre phok achari hutke komane aheme pi komane ajang repi komane akeng atekok bang komane ameka silok bang komane ari hnoda komane akeng chebengpong komane hem dukdat abang puat do ban mate hem tunatum ke heme pi atang kata long le lapen ke komane bangke akeng atekok lapen ke ingtong selok lahue apen sonta long le komane Congress leader hem jongsi okor janglang kulote halapansi heme pietang kata PG lapen ke komane hem Congress leader akorte jongsi akeng mesen ari mesen amek mesen anu mesen kulote halapansi ingtong selok askim anta PG same pini Bharatiya Janata Party Kachari tim Karbi Anglong Kachari mate Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CM Sir Dr. Tuliram Ronghang Kachari pon pen ke ladak komane anu mesen komane amek mesen komane okorjang apansi heme pietang kap
bidet buket ilisum thaglong le lapen ke comment tu ta thaglong le lage lasi nile tim Karbi Anglong ka charipon mate Karbi Anglong Tamas Council ka charipon CM Sir Dr. Tuliran Mamhang Phaninga klongpen akero pilo lapen ke korop koko ya phan bini labang so mai pen ke sodak pen pinrem lo